Damang dainang, hombar tusi adong ma sada sarito na jolo di sada huta na jarang dope jabu. Jadi molo mardalan sian jabu na sada tu jabu na asing, ingkon mangalaosi hauma. Di sada tingki, dipangido sahalak ama ma tu ianakhonna laho manuhor sigaret. Didok, laho jo ne manuhor sigaret ni bapa. Diboto ho do sigaret ni bapa kan? Sigaret Gudang Garam. Ingot da, sigaret Gudang Garam, ninna paingothon ianakhonna i. Olo bapa, ninna anakna i. Borhat ma dakdanak i, huhut mardalan sai dipaingot-ingot ibana do na laho situhoronna i. Sigaret Gudang Garam, Gudang Garam, Gudang Garam, sai ninna ma rupani.